Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah muridul ayyami wal a'wam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kana basyiran wa nazira li jam'il anam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala hadzan nabiyyil karim, sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sining tomatoakki nennia silessurekki yang insyaallah pada engkaki ritu naamasei nennia napurio Puang Allah Ta'ala. Kepada para alim ulama, para asatidz, para tokoh agama, tokoh masyarakat, insyaallah kita semua dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, teppaja pabbicarata tu meraki sukkuru maraja lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala memang sitinajai nennia masero sifato'i ripuji. Aga passabarenna? Nasaba Puang Allah Ta'ala ritu mappatabbollo-bollo siagae egana ritella'e fappinyameng. Bahkan iyaro fappinyamenna Puang Allah Ta'ala, de'na patabbollo ri wattutta tempota bawang idi umma'na Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi iyaro fappinyamenna Puang Allah Ta'ala, sebelum manusia diciptakan di muka bumi ini, Allah sudah menurunkan berbagai macam kenikmatan itu. Pakkutanana makkeda, engkaka mukhaluk, adakah makhluk yang diciptakan Allah sebelum manusia itu sendiri? Ternyata jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko lisuki tangngai sejarah Islam, ternyata sebelum rupa tauwe napancaji Puang Allah Ta'ala, engka seddi makhluk yang Allah ciptakan hampir mirip dengan manusia. Bentuk tubuhnya hampir mirip dengan manusia. Naikia jukuna sibawa darana silaingeng. Apa menjadi bukti bahwa engka pale pancajinna Puang Allah Ta'ala ri sebelum rupa tauwe? Iyanatu naengka ayatna Puang Allah Ta'ala, makkedana Puang Allah Ta'ala, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Pada mingngerangi wettunna ri makkedana Puang Allah Ta'ala ri malaika'e, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Melo sika mappancaji khalifah ri libo'na yewe tanae. Maka para malaikat ini berkata, "Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha?" Eh Puang, magasi melo mappancaji seddi makhluk iya tuli makkasola-sola bawang ri lebo'na yewe tanae, tuli menumpahkan darah bawang ri lebo'na yewe tanae? Nabelaki Puang Allah Ta'ala makkada, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Eh malaikat, saya lebih tahu apa yang kalian tidak ketahui, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah menjadi bukti bahwa engka makhluk naciptakan Puang Allah Ta'ala sebelum manusia itu sendiri. Dan nikmat Allah itu berlaku sejak itu. Maka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, masero sifatoki sukkuru maraja lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Aga ganjaranna narekko to sukkuru simata ri Puang Allah Ta'ala? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Kalau kau bersyukur atas nikmatku, kata Allah, "la azidannakum." Maka iyaro pappinyamengnge utambaiyakko, naseng Puang Allah Ta'ala. Tapi sebaliknya, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Paccallakku naseng masero mapeddi narekko muassakkari pappinyamekku, naseng Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba Nabitta naritu mancaji ponolong matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nabi membawa satu yang namanya syafaat. Iyanaro syafaat ero itajeng maneng idi umma'na Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu senantiasalah kita berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Magiro salawat e, Pak? Magiro salawat e, Bu? Biasa engka makkutana, aga piala massalawa ri Nabitta? Na iyaro Nabitta tau ripasalama pole ri Puang Allah Ta'ala. Ternyata jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, buktinya mengatakan iyaro salawat e seddiwi parenta pole ri Puang Allah Ta'ala. Naikia Puang Allah Ta'ala sendiri lebbi riolo pegau'i. Siaga are egana parentana Puang Allah Ta'ala, tapi engka seddi parentana Puang Allah Ta'ala napparentang lo ri idi to mateppe'i lao ri alena, naikia Puang Allah Ta'ala yolo pegau'i. Puang Allah Ta'ala nasuroki massempajang, Puang Allah Ta'ala nasuroki mabaca Al-Quran, Puang Allah Ta'ala nasuroki mahaji, mappuasa, tapi Puang Allah Ta'ala de'na pegau maneng iro. Tapi engka seddi parentana Puang Allah Ta'ala, napparentaiya Puang Allah Ta'ala, tapi sebelum Allah memerintahkan kepada kita, Puang Allah Ta'ala lebbi riolo pegau'i. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, sebelumnya saya minta maaf, misalna matu tappa engka ro bahasa Ogiku de'na cocok, ya, yarega mabekko-bekko nasaba tennia memang Ogi. Ya, jadi ero pabbicarata ro tau pole ri Jeneponto. Ya, alhamdulillah, menurut tadi yang saya dengar, ternyata imatta denre ro pole gare Jeneponto. Alhamdulillah. Masya Allah. Jadi luar biasa itu di Soppeng itu, jangan ragu. Makkada tamaki Soppeng, nappa bata-bataki, bah. Ternyata orang Soppeng itu nasaba iyaro indo anakku pura mato ma-KKL di Soppeng. Na iyaro carita natiwi lisu, samanna degaga maja napau. Nasiwi kessi pabatena tau mappakalebbi, mappakaraja tau ikuru. Di Tetewatu asenna tegagaro. Ya, monro ma-KKL indo'na anakku. Nah, jadi alhamdulillah, engkana kasi indo'na anakku. Ya. Ceddi ni wija, ceddi toni indo'na, dua ni matoakku. Ya, burane sibawa makkunrai. Ya, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nairampe bangsana ero, nasaba biasa itu ko engka maccarama. Narekko naita-ita kasi malolo paccaramae, nangkalinga tennangkalinga. Makkeda, "Puah, lolona bila tappa lo mappangaja, lolona bila tappa lo maccarama." Kan biasa ada kita temukan seperti itu. Tapi narekko yangngerangi adanna to malebbitta, Pangulutta Umar bin Khattab, "La tanzur man qala walakin zur ma qala." Jangan melihat, aja ritai niga mabbicara, tapi itawi aga nabicara. Namu anak-anak pangajari, narekko deceng maddeppe ri Puang Allah Ta'ala, weddikki napacaweri lao ri Puang Allah Ta'ala, mesti diala. Jadi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro ayat dibacaki denrero ri makkadana Puang Allah Ta'ala, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum." Apa namanya? Bersegera, berlomba-lomba, akkabettanni lao ri addampenna Puang Allah Ta'ala. Magi ro Puang Allah Ta'ala nanaeraki berlomba-lomba untuk melo addampeng, memohon maaf, memohon ampun kepada Allah, kepada ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah buktinya, makkada iyaro rufa tauwe de gaga rufa tau de naleppe pole ri yasengnge atassalang. Sehingga jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuli naeraki Puang Allah Ta'ala, "Aga senne, akkabettanno gatti lao ri addampekku, narekko aga senna berlomba-lomba ko melo addampeng ko ria, pasti waddampengi ko naseng Puang Allah Ta'ala." Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi aga katana Puang Allah Ta'ala nanaobbikki makkada, "Aperi-perinno, akkabettanno gatti sappa addampekku naseng Puang Allah Ta'ala." Ternyata engka nataroangki Puang Allah Ta'ala. Aga ero? Wa jannah. Suruga. Suruga nataroangki Puang Allah Ta'ala, narekko engkaki berlomba-lomba melo addampeng lao ri Puang Allah Ta'ala ri sininna atassalatta. Ida tu nabiasa engka tau aga senna kasi, salah pahangi. Makkada, "Iyaro kapang iya, Ustaz, dena naddampengekka Puang Allah Ta'ala." Sehingga narekko iyero mappigau madeceng, de'na namelo massempajang. Iyero massempajang nasengaja najolo iya kasi maja marota mopa. De'pa kasi namapaccing aleku. Kalau kebersihan badan, kebersihan jasad, kebersihan diri kita, kita tunggu, narekko itajengi paccinna aleta nappa melo suju ri Puang Allah Ta'ala, lebbi rioloi matu amatengangnge duppaiki na apaccingengnge. Nasaba degaga jaminang, degaga jaminang makkada, ulle mo rapi matu mapaccing aleku, natappa pole riasengnge ajaleng. Mabiasa tau tuli natajeng mapaccing alena, nabelai maneng sininna, aga senna gau-gauna nacaccae Puang Allah Ta'ala, tapi lebbi rioloi amatengangnge duppaiwi. Ini yang kita hindari. Kalau kita dalam keadaan seperti itu, naudzubillah min dzalik. Ya, maka yang perlu kita lakukan berlomba-lomba memohon ampun kepada Allah. Aja'na ya lomba-lomba membangun dunia. Banyak orang yang berlomba-lomba dunia yang dibangun. Banyak orang yang berlomba-lomba membangun, meninggikan pangkat, mengumpulkan harta yang banyak. Berlomba-lomba memperbaiki diri dengan mempercantik diri, sementara dia lupakan tanggung jawabnya kepada Allah. Mega tu tau makkoro. Pokokna essoni messu mappamula ele lettu wenni, de'na urusi makkada mapellana macakke'na, yang penting nalolongi aga nakkattaiye. Tapi gora tau ko masiji, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Oh, nangkalinga, nangkalinga. "Hayya 'alas salah." Loni massempajang. Oh, naseng cinampepi. Malampe mopo wettu e. Cedde mani jamangnge. Itu kerjaan setan seperti itu. Misalna tengaki mabbengkung, na makkada te hayya 'alas salah. Okko tu monro aslinna tu, cedde mani, simetere mani, simetere mani. Ya itu simetere bahaya. Iyaro sesa'na ro simetere de tona bahaya. Iyami tu simetere makkada simetere mani kasi Puang. Akhirnya cappui simetere e, labe to tu sempajang. Agana kira-kira. Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga tajeng naseng Puang Allah Ta'ala? Wa jannah, surugana Puang Allah Ta'ala mattajeng. Bagaimana gambaran surga itu? Magi riasengnge iritellai suruga? Apakah pada pulau di Bali? Apakah seperti istana-istana di Pulau Jawa? Ya, la. Arduhas samawati wal ard. Iyaro loanna ro suruga pappada loanna langi'e sibawa tanae. Ya. Apa tuli nai beccu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, magai untuk nigai ro surugae? Untuk siapakah surga itu yang luasnya seperti langit dan bumi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Uiddat lil muttaqin." Ri tau engkae simata metau ri Puang Allah Ta'ala. Ini yang sangat menarik kita bahas adalah ketakutan kita kepada Allah. Etau ri Puang Allah Ta'ala. Magi naparellu irampe-rampengeng ri tella itu. Mungkin maaf ni yang kalinga, takwa ilallah. Bahkan setiap hari Jumat dianjurkan kepada setiap khatib membaca ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Kalau tidak membaca ayat itu, maka bisa jadi batal khutbah Jumatnya. Kenapa kita selalu dianjurkan ittaqillah, ittaqillah? Karena pada hakikatnya ketakwaan itu, iyaro ditellae etau, seddiwi pappada laona agaga, faddokkoi. Ritellae etau ri Puang Allah Ta'ala, faddokko'na fakkasiwiangnge. Narekko de'na metau-tau ri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, madarinna lupai riasengnge amatengeng. Narekko de'na metau ri Puang Allah Ta'ala tauwe, nallupai ritellae amatengeng. Sehingga agi-agi melo najama, najama maneng, halala hallulu, nalulu maneng. Narekko nallupai amatengengnge. Nasaba magi de gaga etau'na ri Puang Allah Ta'ala, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Bagaimana tanda-tanda orang yang bertakwa kepada Allah itu? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Iyanaritu tuli simata menginfakkan, bersedekah. Fis sarra'i wad dharra, baik dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Ri wettunna masagena, ri macipi'na, tuli mabbere, tuli massidekka. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro tellae sidekka, maderri to engka makkeda, "We, muataki je massidekka. Apa idi lagi de' nasirapi anreta." Kan biasa makkuro. Aga kira-kira passabarenna na engka ro pole ro ko pikkiratta ro, nasaba magai matanre kali-kaliki. Iya, tuli matanre kali-kalitta, tuli meloki kali-kali ro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Tuli pusingi ro pabberena Puang Allah Ta'ala, padahal aja na taurusi ritellae dalle, nasaba Puang Allah Ta'ala punna urusan. Nakali-kali maneng narekko 300 duiku mabbereka 100, 200 mani monro. Cappu. Padahal pada hakikatnya jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka 300 duita. Narekko yabbereangngi 100, siaga mani monro? Siaga mani monro, Ibu? Ibu? Oh, Ibu. Narekko 300 duita, Ibu, tabbereangngi 100, siaga mani monro? Ri paddekenna pattemba manu'-manu'e. Makkeda pattemba manu'-manu'e, narekko engka manu'-manu' tellu, mutembai ceddi, siaga mani monro? Siaga mani monro, Pak? Ko engka manu'-manu' dua, itembai ceddi, siaga mani monro? Iya makkedai parrekenna pattemba manu'-manu'e, ceddi mani monro. Nasaba iyaro dalluttu'i. Belum tentu si idi tembai ro manu'-manu'e duae. Sama halnya rezeki seperti itu. Engka duita 300, tabbereangngi 100, iyami tu monro ri watakkaleta. Itu mi tu appunnangeng sitonga-tongatta idi. Iyaro 200 belum tentu tanyameng-nyamengi. Bisa jadi taparikantongi taddenna iko lalengngi, kan tau simenyameng-nyamengiwi. Bisa jadi tatilo bolata, nalai wijatta. Nati jokka melli cendolo misalna. Tennia sidi manyameng-nyamengiwi. Iyarega nalai tauwe, tennia sidi manyameng. Belum tentu apa yang kita simpan itu, yang kita sedekahkan, itulah yang menjadi kepunyaan kita pada hakikatnya. Nah, itu yang kurang kita pahami. Sehingga mabiasa ro ko meloki massidekka liwe' rekenna, liwe' rekenna. Ibu, Ibu, tanaiki, meloka tanaiki. Narekko engka dita 100.000, ceddi 50, ceddi 20.000, narekko lalo cadengangngi dui siaga tagetteng. Ya, 100, engka ceddi 50, engka ceddi 20, tega tagetteng koro? Aro? 20. Utanesi ke narekko engka di 20.000, di 10.000, di 5.000, tega tagetteng? Tekko carana. Aro. Agaro reketta idi rupa tauwe. Ya, alhamdulillah, tapi upojiki nasaba jujurki. Pura toka maccarama, cicing mutane makkoro, nase 100, de uyakin. Kalamanganna nasappa ka, iya siro, engka si di 5.000, nasappa si kaminang bonyo'e. Nasappa si iyaro kaminang bonyo'e. Naruntu'ni ro degaga nomoro'na, nappa nasumbangang ko masiji'e, makkapuru kasi anninna panitia bilangi ro dui'e, terutama ko esso Juma'i. Iya. Iya, ta 5.000 rupiah, engkani koro massionronni, 20, 10.000, 5.000, 5.000 nasumbang ko masiji'na, ti mega parelluanna ri Puang Allah Ta'ala. Oh, iya, narekko marelluang Puang Allah Ta'ala tappu maneng, Puang, meloka makkoi, meloka makkoi, Puang, pakasingka si anu, Puang, nasumbanganna 5.000 rupiah. Jamaah yang dimuliakan Allah. Puang, metauka ri nerakamu, Puang, tapattamaka si surugamu, Puang, 5.000, ke tabe, Puang, 5.000. Artinya apa? Sedikit dan besarnya itu maloppo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kecil dan besar jumlahnya maloppo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nayakia aja nakasi tassumbangangi ri masiji'e, narekko degaga nomoro'na. Ya. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Kemudian, iyaro ritellai passidekka mega. Maka seorang suami, iyaro ri sesena ritellai lakkai, sikessi-kessinna passidekkai ritellai lakkai ri keluargana. Jadi, Pak, Bapak, engka ceddi pappasekku. Aja tamarekke ku beneta. Ya, alhamdulillah, kapang jamaahna Babul Jannah de to gaga lakkainna marekke. Masekkemi kapang? Pak, biasa toje tu engka, Bu, tabe, Ibu. Biasa toje tu engka lakkai liwe rekke'na, liwe sekke'na. Ya, onro sekke'na namoje melo matinro maddompe to. Melo tama kamar mandi natiwi to dompe'na. Iya. Jokka di jama-jamangnge nasoppo dompe'na, onro cana cippe. Upagguruki, Bu. Narekko narekki Puang Allah Ta'ala toto engka lakkaitta makkoro, takocci bawanni. Iya. Makkada madosaki ga? Madosa kira-kira, Bu, narekko masekke lakkaitta natakocci. Madosaki ga? Ibu, madosaki? De. Tettekki madosa, nasaba minnauki asenna. Tapi narekko misalna purani malleppe tau Ramalang, talani limana lakkaita, aja mena talleppessi ku de naddampeng, kita dampengekka bapakna. Mangga kutu manna, pokokna taddampengeng bawang, de walleppessengi limatta narekko de taddampengekka bapak. Makkada mago jaga tassalam, naseng addampengeng bawang na jolo, naseng iyo addampengenno. Itu biasa duimu ri dompetmu natuli tedde taccilampa. Tennia tu tuyul malai. Iya malai sekke. Iya. Iyarega narekko misalna makkoro lakkaitta masekke makkoro, tabacangi Yasin. Ya, tapi aja taillau doangngi mate. Taillau doangengngi, nateddengngi ro sekke'na ro. Ya, apa memang je biasa metto tu engka lakkai makkoro. Onro sekke'na namoji alena nasekkera to. Ya, weddinni melli aga-aga nu makessingnge, kalamanganna narekko jokkai pasa e benena dua bawang nassuroang. Yakko tennia lame ronto. Yakko tennia ronto lame. Aro, padahal weddinni melli aga-aga nu makessing. Onro sekke'na ro namo watakkalena nassekkera to. Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu, narekko engka lakkai makkure aja tahare Puang Allah Ta'ala mabessa marekki ri tellae dalle. Iya. Nasaba ri tujunna ri tellae passidekka, makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma anfaqar rajulu fi baitihi wa waladihi wa ahlihi wa khadamihi wa huwa lahu sadaqah." Ri sesena riasengnge lakkai, agi-agi nabbereang ri bolana, ri bainena, ri anakna, ri pembantunna, wa huwa lahu sadaqah. Na ri bicaranna ritellai passidekka, semakin malabo tauwe massidekka, semakin malabo toi Puang Allah Ta'ala mabbere riasengnge dalle. Makanya, Pak, narekko meloki nalabo Puang Allah Ta'ala dalleta, ya alaboki ku baneta. Ya, alaboki ku baneta. Tapi aja tosi ta idi makkunraiye, malaboi lakketta idi, nakennaki lasa sikoca. Aga yaseng sikoca, Bu? Sikongka sikocappu. Iya. Netana kasi malemma-lemma lakkenna mabessa, puah, napura matterima gaji lakkenna, mallappo itu warang-parang ku bola. Maderri to ero silalona pura aga senna ro, misalna pada ro silalona pura maddaros tauwe, mallapponi cicilanna melo lewaja. Ya, narekko engka waju baru, itu ibu-ibu paling gemar itu jilbab baru sekarang. Ya, narekko engka jilbab baru tappalena yolo luppe. Na iya jilbabna engka manenni modele'e. Engkani mabbuttu kiri, engkani mabbuttu kanan, engkani mpare, engkani aga ja senna ro. Engka manenni modele'e. Na engka, narekko engka jilbab baru tappalena luppe lo yolo. Akhirnya, de'na genna yanre ro gagae, apa de'pa kasi naitarima iyaro dui'e allinna. Jajini kali-kalinna benena, narekko matu pura mappakke lakkekku he, menre ro sebangnge. Narekko purai mattarima gaji lakkekku, kadera baru si, maddi bola. Narekko purai mattarima gaji lappengeng lakkekku, televisi baru si. Pokokna tuli makessing tu kali-kalinna makkunraie. Tapi engka metto jolo biasa makkunrai parellu irekke-rekkeki. Iya. Tega bangsana parellu irekke-rekkeki, Pak. Biasa tu engka makkunrai iyapa namakessing gayana narekko melo jokka bottingnge. Biasa ga engka makkoro, Pak? Pak, biasa ada begitu. Iyapa namakessing gayana narekko melo jokka di bottingnge. Wah, narekko melo jokka bottingnge napake maneng bedda'na. Engkani mappota'e, engkani mappanyai, engkani mappeto'e, engka maneng napake. Iya. Pokokna siseng mani lanta, padani lampu hias e. Iya. Tapi sisenna iyaro kasi agaga masoli'e, iyaro bedda soli'e ro, engka je pura wita ro bedda 500 sebbu naleo beccu'na. Na terkadang iyaro agaga masoli'e, de'na kasi nanyameng-nyamengi bapa'e. Ko jokka bottingnge napake, senna lettu bolana nabissai. Agami nasellengi, bedda onye mani. Nappa kasi melo maddeppe bapa'e, beressingeng magai, bedda onye. Bedda pipa nomor 7, pekko carana. Jadi narekko engka ibu-ibu makkoro lai, aga senna beneta makkoro, Pak, parellu metto irekke-rekkeki. Iya. Ada rumus, Ibu. Itu biasa engka keluhanna makkunrai makkada, maga jero iyaro bapa'e natuli kaita-ita, tuli kamata-mata. Ada rumusnya itu supaya tidak, de'na kaita-ita itu lakketta. Misalna iyaro bapa'e napoji jelling anak SMA, biasa ko sigandekki, sigandek tokki motoro ga, yarega oto, biasa itu tappa jelling itu matanna bapa'e mita anak SMA narekko engka lalo. Narekko engka bapak-bapak makkoro, Ibu, tabe tipsnya, resepnya, rumusnya kalau mau menghilangkan sifat itu, tuli napoji jelling anak SMA. Jadi misalna narekko jokkaki pasae, elliki baju SMA. Ya. Elliki baju SMA, nappa iyanaro baju SMA tapake medda mannasu, tapake matinro. Ya, de' tu nakatita nasiko, narekko misalna napoji bapak itu dijelling anak SMA. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifatna malabo tauwe. Jadi, Pak, malaboki ku beneta. Mabiasa metto tu engka keluhanna burane makkada, "Wih, magaro kasina liu, kasi rekkena dalle tama." Ya, siladde tona pakessingi anukku, de' mupa namelo jaji. Iya, parelluki ipikir-pikiri, makkada de' to ga uwasekke ko beneku. Iya. Melo kasi melli jokka pasae benena, ta 10 sebbu narengi. Pekko carana namo bulu-bulu manu digae tulung 10 sebbu. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iro ritellai tau ri Puang Allah Ta'ala, nomor satu sifatnya itu tuli engkai malabo. Yang kedua, de'na malemma paceccereng. Nah, jadi tau ritellai, tau ri Puang Allah Ta'ala de'na malemma paceccereng. Naulle pura kita alami, nakkada-kadaki bahwa tauwe tappa menre pella. Maka kalau kita ingin melihat sifat yang bisa kita contoh, attangngaki ri Nabitta. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam irempe batu. Pada saat lewat di Bukit Taif, irempei batu. Maddara Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maddara filina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi apakah Nabi sallallahu alaihi wasallam marah? La, de'na macai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tappa jokkami massala Nabitta, nappa makkeda ri Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, ila man takiluni?" Narekko pole ka koe kasi irempeka batu maddarai filiku, tega kasi ka melo tajokka tatiwi, Puang? Apakah ke tempat yang lebih dekat di sana aku akan dihina lagi? Apakah tempat yang lebih jauh di sana aku akan dilempari batu lagi dan berdarah lagi, ya Allah? Makkeda Nabitta Muhammad, "Ana radin, ya Allah." Saya redo, redo ka e Puang napaddara tauwe. Selama bukan engkau yang murka kepadaku, ya Allah. Iyaro Nabitta. Yako idi, nappaki najelli mammotor, ki najelli toe, tappa maggeraki. Kenapa seperti itu, jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nasaba degaga itau ri dalam atinna ri Puang Allah Ta'ala. Lewat berapa jam 7, Pak, na masuk Isya? Lewat 4. Oh, 24. Ah, iya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah sifat-sifat orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kalau kita ingin mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maga etauna Nabitta ri Puang Allah Ta'ala? Iyaro etauna Nabitta ri Puang Allah Ta'ala, de mettopa gaga pada-padanna lettu makkukkue. Saking hebatna etauna Nabitta ri Puang Allah Ta'ala, iyaro Nabitta orang yang dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau rijamin ri suruga. Orang yang maksum, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap dosa-dosa yang akan menyentuh dirinya diampuni Allah. Tapi iyaro Nabitta saking etauna ri Puang Allah Ta'ala, minimal dalam sehari Nabi beristighfar kepada Allah 100 minimal. Iyaro Nabitta. Jadi kira-kira tidak pernah dilepas itu 100 per hari itu istighfar kepada Allah. Naulle biasa matoki massikkiri, tapi ero sikkiritta bali bolata mi tarampe. Iya, yako sikkiri Puang Allah Ta'ala liwa wettunna, ale kita sabbe. Maka de pappasenna anre gurutta Abu Nas Bintang almarhum. Namona de massikkiri akkatenni bawang nu wilang-pilang. Nasaba narekko mupakedo-kedo tu wilang-pilang, engka motu na engka sewa wettu matu tappa mubaca asenna Puang Allah Ta'ala. Pakedo-kedo mui. Namo de gaga mubaca pakedo-kedo mui. Engka motu sewa wettu matu tappa muangngerang, muassikkiri ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Terutama ri sesena ibu-ibu e. Magi natuli ibu-ibu e rampe, nasaba iyaro ibu-ibu e sebagai madrasah pertama bagi keturunannya. Jadi misalna idi tu penentu ri bolata. Magi-magi kajajeng ri bolata, Bapak Ibu sekalian, iyaro ibu e sumber awalnya. Makkunraie magawi. Biasa kan iyaro seddi bola dalam satu rumah itu kan manrewi. Maka bagaimana makanan yang dimakan oleh satu keluarga itu tergantung dari bagaimana wettunna riebbu iro gagae. Narekko meloki mannasu-nasu ibu, assikkiriki ri Puang Allah Ta'ala, bacaki wirid. Minimal ero la ilaha illallah, yarega salawat ri Nabitta. Engka toro penritata makkada tega malebbi kalimat la ilaha illallah sibawa kalimat salawat ri Nabitta. Narekko segi tinggi posisi akidah, narekko meloki mabbicara akidah, iyaro kalimat la ilaha illallah itulah yang menjadi tiang muka bumi ini. Narekko degaga ro kalimat la ilaha illallah, mettani degaga linoe. Tapi salawat itu makkadai to panritata, iyaro ritella'e salawat, narekko la ilaha illallah bawangi rampe, pasti de'tu massalawat ri Nabitta. Tapi narekko salawat lao ri Nabitta, pasti marengngerang toni ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai, memang di salawat itu aseng pammulangi riteppu adalah nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya, Bapak Ibu sekalian, magi ro Nabitta nalewa lebbina ampena lao ri Puang Allah Ta'ala? Magi ro Nabitta naliwe lebbina ampena, liwe batena mappekassi ri padanna rupa tau? Kenapa begitu takut Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nasaba iyaro Nabitta mana pole ri tomatoanna. Mana pole ri tomatoanna. Abdullah mopa, Bapak Ibu sekalian, engka sifa'na ro Abdullah saking lempuna ri Puang Allah Ta'ala. Engka nengka siwettu Abdullah, bapak Rasulullah, engka makkunrai Yahudi. Nasaba iyaro Abdullah, ambo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka cahaya mattappang messu, sehingga iyaro makkunrai Yahudie naitaro cahayae. Sehingga saking takjubnya ini wanita Yahudi, nere Pangulutta Abdullah, makkada, "Ya Abdullah, dega mumacinna pigau sibawa iya pada napigau to mallibine. Wareppu nase 100 unta narekko meloko pigau, Abdullah." Aga nase Pangulutta Abdullah, "Ammal haram fatamutu duna. Famamatu duna. Adapun kalau haram, saya rela mati demi untuk tidak melakukan yang haram itu, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Jadi, iyaro sifa malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana pole ri ambo'na. Maka de to tu nasala ro adanna tomatoatta riolo, makkada iyaro ritella'e bua, narekko taddennai, de tu na mabela pole ri ponna. Bettuanna ada, itu biasa tu engka keluhanna tu, magero kasi iya na mabetta wijakku, magero kasi iya na lewa aga jesenna, kuttunna kasi wijakku. Maka de tu panritata, de tu pada rundain ri anu aga jesenna. De iyaro buae narekko taddennai, de na mabela pole ri ponna, kecuali natiwi manu-manu lo mabela. Iya. Nasaba biasa mito tu makkoro makkada, we, engka ro tomatoa tuli nasuro anakna lokka massempajang, lono massempajang. Tuli nasuroangngi ro anakna massempajang, nappa alena timmonro bawang namo bulu-bulu inge'na de to nangka natama ri masiji e. Lo massempajang natamani mangaribi, nappa alena monro minung kopi mattole, pekko carana. De nawedding, jamaah dimuliakan Allah, dipassa asenna wija ko makkoro. Harusnya idi jolo jokka mala wai jenne, ifake pake assempajangi, nappa iyaro wija ta malemma tu. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabiasa tu narekko makkoro idi tu matoi, biasa tu ananae mabbicara sibawa anrinna. Eh, anri, narekko manre ko anri, taro mega muanre. Eh, magi kaka? Eh, bara magatti ko maloppo. Ternyata narekko malopponi, de'na to massempajang pada bapa. Aro. Jadi terkadang kasi iyaro anana'e terdoktrin untuk salah paham. Naseng iyaro sempajangnge, iyami napigau'i kasi nasaba beccukki. Ita gare naseng bapa, de nassempajang, apa malopponi, idi tuli nasuri massempajang, apa beccu mopi. Nasaba makkodde ri jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuli nasuro wijanna lo massempajang, nappa alena de nalo masiji e. Nak lono masiji e, macaweni battawe, nappa alena depa napura cemme. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Kalau kita ingin memerintahkan kepada anak-anak kita, idi jolo pitangi contoh. Ya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba kalau kita lihat zaman akhir ini, parellu mitoi ro wijae didorong untuk memahami namanya agama. Nasaba magi tomatoakku ri maseri Puang Allah Ta'ala, modalatta idi tomatoae iyatu wijae, ritellai wija. Ritellai keturunan. Magawi engka matu nangka sewa wettu lewe ri sesse'na alewe, ri sesse'na alewe ri olona Puang Allah Ta'ala. Magawi engkani kasi mangolo ri Puang Allah Ta'ala na de siseng gaga kirimaki parellu doang. Ada dua jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada saat kita menghadap kepada Allah yang tidak bisa hilang pahalanya. Yang pertama, agi-agi pura yasidekkang. Misalna puraki mabbere ku masijitta Babul Jannah semme sisa, na nafake te mabbangung ro semmengnge sisa, nafake tawe suju ri Puang Allah Ta'ala. Selama iyaro masiji nafake tawe suju ri Puang Allah Ta'ala, tuli lari appalanna lao ri idi. Yang kedua, anak-anak tuli de'na paja mello doangengngi tomatoanna, namoni mangoloni ri Puang Allah Ta'ala, namoni rioni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, yasengnge parello doang anak-anak, pappadai laona ATM idi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Efekku yaseng, engka nengkaro bonga-bongana ri gurutta, itu matu tomatewe curhat matotu naseng. Makkadero sideppenaro, engka moga iko kirimang-kirimammu bela pole di wija-wijammu. Naseng, alhamdulillah, masagena. Lima wettu iye tuli tama transferanna ko iya, lima wettu. Naseng iko, naseng awiya kasi we taccijeng siminggu. Terkadang tu kasi taccijeng sitaung. Aga battuanna taccijeng siminggu? Iyapa nello doang itu, nangngerangi tomatoanna rekko sujumai. Magami na nangngerangi tomatoanna, marello doang mani Pu Imang makkada, "Allahummaghfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira." Iya tomiro kasi takkiring. Engka turo naseng cicemmi sitaung kasi iya, magai purapi malleppe pitara tauwe nangka. Masya Allah. Jadi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu kita dorong anak kita untuk memahami agama. Intinya yang bisa kita lakukan, pekko carana iro anak-anak ina engka bekal agama yang dia pahami di dalam dirinya. Nasaba narekko degaga agama ri napanre lao takkalena masolangi, jamaah dimuliakan Allah. Ya. Nasaba engka metto je tu tomatoa de sisa kasi namelo surai magguru mangaji wijanna. Ya. Tapi sikasi-kasinna itu baca Korangnge. Namo tu maga betta'na tauwe, Bapak Ibu sekalian, narekko baca Akoranna engkalinga, matennang iro pappeneddingnge. Ya. Namo maga peddina isinna tauwe, narekko baca Akoranna engkalinga, matennang. Tapi narekko mapeddi isi tauwe, naelo majjallo-jallo nangkalinga, au. Itu perbedaannya. Jadi, makessing metto ero baca Korangnge, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magawi, iyanaro gunana matti narekko riolo, rioloki nobbi Puang Allah Ta'ala na wijatta, engkana mello doangekki minimal nabacakki Al-Fatihah. Ya, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir sekali, magawi nasaba iyaro ditella'e wija-wija. Mabiasa tu rilolongeng wettunna tuwo mopa tomatoanna, de' najampangiwi. Kalamanganna usahana napaloppoi. Mabbangung wale liwe' kessinna, oh, napabbola batu manu'-manu'e. Na engka kasi bolana tomatoanna kape-kape. Engka ga makkoro, Bapak Ibu sekalian? Manu'-manu'e napabbola batu na engka tomatoanna ri kamponna, sebbo-sebbo bolana. Napakessingi anrena manu'-manu'na, napakessingi anrena keluargana, na engka kasi tomatoanna ri kamponna, degaga nesseng manrewi. Maka saya katakan, jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau ada seorang anak yang seperti itu, dia hanya memperbaiki dirinya, mengumpulkan harta yang banyak, napakessingi anrena, na engka tomatoanna ri bolana, ri kamponna, degaga nisseng manre, maka saya katakan, haram kau makan harta itu. Mega tu anak makkoro. Wah, narekko jokkani merantau nallupai lisu e. Engka ni kasi tomatoanna ri kamponna, lele millau iye, millau iyero. Yobbi lisu nasiwe degaga pasewa kappala. Ih, aga pale malam monro kamponna tauwe sappa duitna mo pasewa kappala degaga. Mega ero, Bapak Ibu sekalian, yobbi lisu, lisu no anakmu danika. Maka Bapak Ibu sekalian, narekko ada seperti, kalau ada seperti itu, ibu kita memanggil pulang dengan ucapan nada rindu, lisu laloki. Lisu laloki. Namo aga tajama, narekko makkedani emma'ta, "We, lisu no anakmu dani laddeka," lisu laloki. Pangobina Puang Allah Ta'ala itu. Jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi.